Hallo und herzlich willkommen zurück zu Dust, an Elysian Tale. Natürlich mit eurem Mr. Roguelike LP. 50% fertig haben wir. Dann schauen wir doch mal, wie es weitergeht, wa? Was uns hier noch so Schönes erwartet. Wir sind ja unten immer noch in diesen Höhlen hier zugange. Das ist ja schon relativ groß hier, muss ich sagen. Glaube ich bisher das größte Gebiet. So langsam wäre es doch auch mal wieder Zeit für den Endgegner, ne? Bestimmt hier am Ende irgendwo. Get wrecked. Los, aus dem Weg. Ich hab's eilig. Meisterring des Wohlstands. Das klingt gut. Ein Regeneration, 20 Angriff. 20 Angriff? 4 Verteidigung verliere ich dann. Was brauchen wir denn dafür? Davon haben wir soweit alles bis auf das hier. Was haben wir denn hier? 2 Angriff, 4 Verteidigung. Den tauschen wir direkt mal aus. 20 Angriff. Meine Fresse. Die Dinger hier sind ja bald One-Hit, ne? Was ist denn da schon wieder los? Was ist das? Tut bestimmt weh. Das vergiftet uns oder so, ne? Mhm. Oben kann man da auch noch irgendwo. Und hier ist schon wieder ein Schatz. Natürlich ist hier ein Schatz irgendwo. Das sind Steine. Sieht aus wie Schlamm. Warum regnet es da? Steine. Spring. Ach, ein Schäfchen. Hi. Ab ins Inventar damit. Oben ist doch ein Speicherpunkt, oder nicht? Was ist das? Ach, guck mal hier, Läden aufgefüllt. Ja, glaube ich. Was bist du? Schweinefleisch mit Reis. Derzeit verwendet. Achso, das habe ich ausgerüstet. Dann kaufen wir doch davon nochmal ein paar. So, können wir dir noch irgendwas andrehen? Okay. Oh la la. Ich wollte... Das ist natürlich ein bisschen blöd. Wenn ich jetzt runter und A drücke, dann fällt er da die Klippe oder springt die Klippe eine Ebene tiefer, anstatt zu rutschen, ne? Merkwürdig. Gerade hat er das nicht gemacht. Aber bleibst du jetzt mal stehen? Manchmal bist du echt schwammig zu steuern, Dust. Da ist ein Schlüssel. Steh auf, steh auf. Haben wir ja ordentlich auf den Sack gekriegt hier, ne? Was war das bitte? So, mach mal platt. Ein neuer Save Point.
Lala. Das war ja easy. Muss ich hier überhaupt lang? Oh, guck mal. Guck mal hier. Ne? Die kriegen mal direkt einen auf den Sack. Das sieht so aus, wa? Aber will ich das überhaupt schon? Da war doch noch guck mal, da drüben ist nämlich noch so eine Kiste. Die hätte ich gerne. Ein Schlüssel, da ist bestimmt was ganz Tolles drin. Ein Bauplan. Ich halte mal lieber meine Klappe, ne? 35 Verteidigung, was haben wir denn im Moment? 25 Verteidigung, das ist also schon mal besser. Oh, da fehlt aber jede Menge. Was ist das, so ein Klumpen? Kann ich mir den nicht kaufen, oder was? Habe ich nicht mehr genug Kohle dafür? Anscheinend. Also müssen wir erstmal... So, jetzt vielleicht. 875. Also habe ich doch genug. Ich hab 1295 Gold. Gut, kloppen wir erstmal noch ein paar Sachen. Das da zum Beispiel. Oh, Level Up. Verteidigung wäre echt mal wieder so eine Sache. Kriegen doch schon immer ganz gut Schaden. Der hat mich gepiekt. Habt ihr das gesehen? Moment, vergiftet. Achso, hier kommen wir dann jetzt wieder zurück zum Save Point. Au. Und den ganzen Spaß nochmal. So. Oh, falscher Fehler. Ach, Idiot. Da wollte ich eigentlich nicht nochmal durch. Oh, hatten wir relativ brauchbares Timing diesmal. Ging auf jeden Fall klar. Los, weiter. Oh, das war knapp. Das war knapp. Was passiert? Achso, jetzt fangt ihr an, ne? Jetzt, wo ich den Schatz hab. Aha. Komm mal mit. Du machst doch Licht, ne? Aha, gut, dass du Licht machst. Oh, was ist denn los hier? Warum gibt es hier gerade so Slowdowns? Ist ja noch nicht wirklich das aufwendigste Spiel, ne? Oh, ho ho ho. Guck mal einer an. Komm langsam. Wie die Dinger durch den Boden durchglitschen. Oh, guck mal, hier ist schon ein zweiter. Oh, hallo. Oh. Schön aufpassen. Oh, da kann man hoch irgendwie, ne? Aber wie? Brauche ich mal einen Doppelsprung oder so ein Käse? Guck mal, hier ist ein Save Point. Aha.
Guck mal, was wir hier gefunden haben. Dass wir da jetzt hinrennen, um die zu pflücken, ja? Komm mit. Aber was gibt's denn hier Schönes? Ja. Dann machen wir uns halt selber Licht. Es geht nach rechts und es geht auch noch nach oben. Oh. Stachelwand. Stachelwand, nix gut. Ich wollte schon sagen, da kommst du doch hoch, Dust. Stell dich mal nicht so an. Wohin? Nicht... Ach, ich Idiot. So, jetzt komm mal mit. So. Jo, war klar. Dann holen wir uns, glaube ich, die hier eher mit. Ja, aber nicht so, ne? Oh, das war knapp, ne? Okay, jetzt sind wir schon mal hier drüben, da wo wir gerade gefailt haben. Oh oh. Oh oh, Licht geht aus. Nein! Nicht wieder runterfallen. Ach, okay, dann müssen wir halt wieder selber Licht machen. Guck mal, da drüben ist was. Da drüben ist der Schatz. Für den ich keinen Schlüssel habe. Sehr gut. Also später nochmal wieder kommen. Ganze Kram war umsonst. Super. Darauf hatten wir gehofft. Ach ja. Fliegen jetzt hier einfach durch und tricksen einfach die blöden Fallen aus. Aber wir könnten hier mal eben speichern, einfach zur Sicherheit. Ach, ihr macht Licht, ne? Eigentlich gar nicht so schlecht. Aber ich muss euch verhauen. Guck mal, hier ist nämlich schon wieder von der Höhle aus Licht. Also brauche ich euch gar nicht. Ihr seid voll die Luschen. Guck mal, wie hell das hier ist. Okay, hier gibt's anscheinend nix. Ah, hi. Okay, hier gibt's also wirklich nichts. Feuerwerk. So, hier geht's erstmal nur nach unten. Wo kommst du denn her? Also, wann kannst du denn springen? Oh, anscheinend könnt ihr springen. So ein bisschen. Mit euren süßen kleinen tapsigen Füßchen. Ach, du schon wieder. So, einmal jetzt bitte hier zum Ende. Oh. Ich würde ja noch platt machen, nicht abhauen. Jetzt müssen wir wieder nach oben. Willst du mich verkackeiern? Geht auch noch nach unten irgendwo. What? Geht's hier gleich wieder irgendwo runter? So auf einer anderen Seite vielleicht?
Noch ein Schatz. Für den wir keinen Schlüssel haben. Müssen wir hier auf jeden Fall später nochmal Schatzsuche machen. Es geht aber ganz schön tief hier runter, muss ich sagen. Jetzt kommen wir aber auch wieder runter. Zu einem Save Point. Die werden einem ja auch hinterhergeschmissen, ne? Wo soll das denn bitte hin? Halt, stopp. Wir sollten jetzt mal langsam gucken, was hier verkehrt ist eigentlich. Den wollten wir bauen, ne? Ach, wir haben es mittlerweile sogar gefunden. Ja, dann bau's doch mal. Das ziehen wir auch direkt mal an. So, was kommt jetzt Feines? Who are you? I am Dust, and this is Fidget. We came from Mudpot seeking the one they call the Lady. Their springs have dried up, and I'm here to find out why. You would dare enter my domain and question me? Yes, the waters have stopped flowing. I was the one to stop them. Be careful, Dust. I do not believe she's used to being spoken to so casually. I meant no disrespect. I am Lady Tethys, and you will refer to me as such, with the courtesy reserved for all powerful beings of the realm. Okay, Dust, maybe you should dial it back a bit. She's getting pretty ticked off. Lady Tethys, the Mudpots need your help. One of them is already close to death, but your healing waters could save his life. You, a surface dweller, would dare to question my actions? Who do you think you are, ordering me to release the waters of life? I would question the motives of any creature, deity or not, that would let their subjects perish without reason. I have felt the endless conflict as my waters ebb and flow through your land, surface dweller. I see this water satisfying the thirst of a creature much like yourself. A killer with a broken soul. A creature like me? You mean... He leads a great army across these lands, spilling innocent blood, and using my waters to give life to his campaign of hatred. I stopped the water, so I could stop the violence. But you are punishing innocents and guilty alike. Your own followers in Mudpot will die without that water. If their deaths are required to save this world, that is the sacrifice I am willing to make. You speak in petty terms. A person, a family, a village. Their deaths, same as yours, are insignificant to the greater good. I sense a terrible danger, Dust. Prepare your... I have seen where your path ends, Lady Tethys, and I will not let you succumb to the same fate. Too many innocents have died already thanks to Gaius' campaign. So be it, surface dweller. If you would raise your sword against me, then prepare to have your accursed soul ripped from your body and purged in these holy waters! Kloppezeit! Was? Die hat meine Kette zerbrochen. Du bist ja eine Schlampe. Oh, wir haben sie pariert. Au, das tut uns ganz schön weh mit ihrem Zauberkram. Wie soll man denn da eine Tausender-Kombo hinkriegen, wenn die schon sofort tot sind, die Viecher hier, hä?
Außerdem ist dauernd meine Energie leer, also heißt das mehr Fidget skillen. Ach, wie billig. Wasser des Lebens freigeschaltet. What have you done? Knock some sense into you, I hope. I can feel the darkness slipping from her soul dust. We have done it. She is now safe. Are you all right, Lady Tethys? What is this darkness Ara speaks of? I saw what your general was doing. I could feel the souls of all the innocents he killed screaming for help. And I succumbed to that darkness. That desire for justice, no matter the cost. Justice must be tempered with mercy, Lady Tethys. Otherwise, it is nothing more than revenge. I must apologize, Dust. I see now that you wield one of the blades of Elysian. Had I noticed before, I would have treated you with more respect. Blades of Elysian? I will explain later. We have other, more pressing matters at hand. I know you feel like you were doing the right thing by holding back the waters, but Mudpot needs them now more than ever. Oh, the waters, yes! I only hope it's not too late. Indeed, though your motives were noble, I fear it did little to stop General Gaius in his campaign on the surface. Already I can feel his army's footsteps. They travel north, into the mountains. Then we gotta hurry. Ginger was on her way there too. Before you go, perhaps I can repay you for freeing me of my madness. At the base of the northern mountains, there is a grand estate. The baron of these lands is a man named Cain. He knew your general, and if you help him, he will be willing to assist you in your quest to end Gaius's campaign. And how do you know all that? Because I am attuned to the life thread, my dear. I can sense all life through the waters I send to the surface. Now, more than ever, I can feel the despair that all surface dwellers feel because of your general's hatred. He is not my general. Perhaps not now, but I can see you were once very close to this General Gaius. You can see into my past? Your soul is fragmented, like a shattered mirror. I can only see reflections in the broken pieces, and what I see makes little sense, even to me. There are powerful forces at work within you, Dust. How a little creature could carry such a shattered soul is beyond my understanding. However, that doesn't matter now. She's right, Dust. If we're going to speak to this Baron guy, we need to get moving. Apologies, Lady Tethys, but we must make haste. There is a villager in Mudpot who was very close to death. I can feel it now. His life force is very weak. How could I let this happen? What have I done? We've no time to waste. Is there a shortcut back to Mudpot? Yes, of course. Right through here. Though I fear you may already be too late. We'll get there in time. Just you wait and see. I hope so, Fidget. Goodbye, Lady Tethys. Goodbye, Dust, and good luck. Okay, dann haben wir ja mal ordentlich Verstand eingeklopft und hauen jetzt mal schnell ab. Oh, guck mal, eine Fähigkeit, eine Fähigkeit. Fidget hat einen Geschosstypen erhalten. Oh.
Es könnte interessant werden. Was? Wo bin ich denn jetzt gelandet? Schlammingen. Oh, guck mal, hier ist ein Schaf. Nimm mal mit. Aber hier kommen wir nicht durch. Wir müssen dich mitnehmen. Hey, look! Sunlight! Fancy that. A final parting gift from Lady Tethys, it would seem. That'll help when we need to return to the surface. But right now, we should find Bopo. Lady Tethys seemed convinced we would arrive too late. We'll get there in time. We have to. We did everything we were supposed to. You have much to learn about the world, Fidget. Sometimes even your best is not enough to avert fate. Come, let us make haste to the village. Jo, jetzt aber zackig. Hello, dear. I'm going to hazard a guess that you're the outsider in town? I stand out that much, huh? Well, it's been years since I've seen someone like you, and it's been maybe 30 years since I've seen a Nimbat like your friend here. What a treat! We don't like flying into caves. You know, the dark, the cramped spaces, the endless gloom. That's endless forever. I'm sorry. Look at me going on. My name is Flo Hop, and my husband Gappy is up there in the pen minding the sheep. He's been so overworked that I was hoping to make him his favorite stew. But to be honest, I'm having trouble growing red moss with the wells running dry. I think I might have gone and made my last stew. I could always help you find some of that red moss if you like. Oh, I couldn't bother you for something as silly as that. I know where they used to grow, but with all... It's no trouble, really. If I come across any, I'll bring them. Well, aren't you a sweet one? Red moss clumps grow at the base of the large red mushrooms, and they tend to prefer perfect dark. In fact, take this ring. It'll provide a little bit of... Oh, das war ja nützlich. Entschuldigung, dass ich da ein bisschen durchgeklickt habe, aber es war eigentlich schon klar, dass wir eher ein bisschen Rotmoos bringen sollen. Wir wollen jetzt aber nicht zu ihm. You're back! No, Smobot. Wo warst du denn? Weiter hier drüben, ne? Dust, look! The water's running! You did it! We came back as soon as we could. Where's your mother? She's inside with Pa. Once the water started flowing again, she brought it right in for him. Oh, look, here she comes now. Mama, look, they're here. I told you they'd get the water running again. Bobo, darling, please come inside. Mama? What is it, Mama? He held on as long as he could, but it just wasn't enough. Huh? Oh, no! You can't go! Dust got the water running, he did! I'm sorry, sweetheart. I truly am. He was such a fighter. It was just his time. And when it comes, there ain't nothing you can do. But we got the water running. We failed, Fidget. We weren't fast enough. Damn it! We weren't fast enough! Dust, you stop that moaning right this instant. You did what you could. You did more than anyone. And for that, you deserve all our thanks. You could have gotten the water running days ago. But I think the hurt was just too hard on him. Pa, didn't you hear? I got the water running.
Master, let's give them a moment alone. I don't understand. We got the water running. We did everything we were supposed to. Fidget, it's like what Bopo's mother said. When the life thread calls for you, you must go. He was fated to pass, and there is nothing we could have done to stop it. That doesn't excuse this, Aura. Did you know? Did you know we'd be too late? If I told you before, would you still have tried to save him? The village needed its water supply. I would have gone to the lady either way. Then it doesn't matter what I knew. And it is why there is hope for you yet, Dust. What does that mean? Why is it that every time I make a decision, you treat it like some kind of test? What haven't you told me, Aura? This is not the time nor the place. And just what is the perfect time and place? How many more have to die before you tell me who I am? Who am I, Aura? What am I even doing here? Stop yelling! Just please stop. I can't take this right now. We did the best we could, Dust. We did the best we could. I'm sorry, Fidget. I didn't mean to... And stop worrying about who you are! You're Dust! You hear me? I don't care who you were. I don't even care if you used to work for that general guy. Because you're Dust now. Wise words, Fidget. Dust, your past is fractured, and your future is not yet written. But you have traveled through this world as a beacon of good, and that is all that matters. You're both right. I'm worrying so much about who I was that I've been blind to the good I've done as Dust. Anyway, it's late. We should find a place to sleep. A wise choice. A night's rest will clear your head. And with these final words, we commit Popop's essence to the life thread, where he joins all who have come and gone, who were and who have been. We'll be seeing you, old friend. Goodbye, my love. Goodbye, Pa. I'll miss you. Bopo. Thank you, Dust. Without you, we wouldn't have any water. You saved Mudpot. I only wish I could have done more. Nah, you did plenty. You showed me what it means to be strong, even when the world's against ya. Pa's gone now, so I gotta be strong for Mama. Strong like you. You're a good kid, Bopo. I think your father would be proud. I think so too. I also think he's happy I found a friend like you. Thank you, Dust. I'm sorry, Bopo, but I have to go now. I have to get back to the surface to make sure this doesn't happen ever again. You'll come back though, right? You gotta make sure you come back. I can't. Oh. I promise. Oh, das war eine ganz schöne Aktion, ne? Ganz schön heftig für die Familie. Are you ready to leave, Dust? I think so, yes. We need to get back to the surface and find that manor Lady Tethys mentioned. Yes, I know of the place she spoke of. An old estate at the foot of the mountains called the Sorrowing Meadow.
The Sorrowing Meadow? Is that somewhere between Blood Death Gulch and Endless Pain Hill? It was not always called that, Fidget. It was once a peaceful place. But even now, as we stand so far away from it, I can feel something nefarious emanating from its foundations. Well, that's great! Really, I'm excited. How about you, Dust? You excited? I'm just thrilled, Fidget. Come on, let's get back to the surface. Oh, die Jungs quatschen auf jeden Fall gerne. Wo war denn... Huch. Aber hier ist auch einer. Da können wir auch speichern. Das ist gut. Oh, war ja eine ganz schön lange Folge mal wieder, ne? Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Ich hatte auf jeden Fall Spaß, hier mal wieder einiges Neues zu entdecken und mal wieder einen Endgegner zu verprügeln, auch wenn das ja leider ein bisschen schnell ging. Lasst mir doch ein bisschen Liebe da, ein Däumchen und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Bis dahin, euer Mr. Roguelike LP.